Elle comptait parmi les pionnières des musiques urbaines d'Afrique francophone et n'avait que 28 ans lorsqu'un accident de voiture mit brutalement fin à son parcours. L'hommage de Jules à Hadzi Komlan, son biographe. La sortie de mon livre, Bella Bello, une légende africaine, m'offre l'occasion de revenir sur le destin brisé de celle qui aura dû devenir l'une des plus grandes voix du continent africain. Le 10 décembre 1973, Bella Bello, icône de la chanson d'Afrique francophone des années 1960-1970, meurt dans un accident de la circulation. La presse s'enflamme. Crime déguisé au moyen d'une voiture sabotée, exécution réalisée par de puissantes forces occultes tapies dans l'ombre, œuvre funeste de son ex-manager et ex-producteur, assassinat politique, règlement de compte au sein de sa propre famille, tragique coup du sort, qui était la vraie Bella Bello. Un demi-siècle plus tard, les circonstances de la disparition de Bella Bello demeurent, à bien des égards, une énigme. Propos fantaisistes, récits mensongers, désinformation, manipulation. Au fil du temps, la mort de la chanteuse, adulée pour ses multiples talents et son parcours d'exception, est l'objet de toutes sortes de spéculations dans les médias et sur les réseaux sociaux. Comment démêler le vrai du faux quand tant de choses ont déjà été dites, écrites ou suggérées? Comment répondre à la multitude de questions encore non élucidées? Comment concevoir et élaborer un storytelling qui livrerait un récit authentique, fidèle à la vie, à la carrière et à l'héritage de la diva? Pour découvrir qui était la femme derrière la star, je me suis attaché patiemment, délicatement et avec affection à retrouver de nombreux témoins, dont ceux qui ont assisté à la métamorphose de Georgetta Joavin Afiatou Bello en Bella Bello et à son ascension. Ce fut, pour moi, l'enquête la plus complexe et la plus sidérante de ma carrière de journaliste tant j'ai passé de temps à déconstruire les rumeurs et à écarter les fausses pistes, tant le destin tragique de Bella Bello suscite de fantasmes. En 1965, l'artiste, qui n'a alors que 20 ans, devient, grâce à son talent, l'ambassadrice de la chanson togolaise dans le monde. Partout où elle chante, Bella Bello est portée au nu par des foules au bord de l'hystérie. Les concerts se succèdent à un rythme effréné pour la diva à la voix envoûtante. Bella Bello est en passe de devenir une icône planétaire. Sa recette est pourtant d'une simplicité proverbiale. Elle met sa douce voix au service des traditions et des cultures togolaises et africaines. Adoptée par Manu Dibango. À travers cet ouvrage, j'ai souhaité rendre à Bella Bello le plus bel hommage qui soit. Fruit de 3 années d'enquête, de collecte de souvenirs et de témoignages auprès de sa famille, d'artistes, de journalistes, de producteurs et de nombreux amis de la star, le livre se conçoit comme un album souvenir, un recueil le plus exhaustif possible des trésors dont la chanteuse nous fit le don au cours de ses trop brèves 28 années d'existence. Grâce à des images d'archives, à des photos inédites de la star, à des extraits de son journal intime, à des articles de presse de l'époque, à des documents privés, j'entraîne le lecteur au cœur de l'âge d'or de la chanson africaine et de toutes les périodes artistiques de l'une des plus grandes voix africaines du siècle passé. Je reviens, aussi, sur le mariage de la Blueso Omahan d'Afrique, sur la naissance de Nadia, sa fille unique, et sur sa collaboration avec Gérard Acuzon, celui grâce à qui la musique de Bella Bello a su échapper à toutes les classifications. Vous y découvrirez comment elle a forgé sa légende en moins d'une décennie, et comment elle fut adoptée par le grand Manu Dibango, dont nous gardons tous le nostalgique souvenir. Bella Bello, une légende africaine, édition du Cygne. Auteur, Jules Hadzi Komlan, journaliste, expert média, ex-directeur de l'information de la chaîne Africa 24 TV.